גיימער. עס זאגט די הייליגע משנה, דף לג עמוד א', אבידתו ואבידת אביו. וואס איז אויב איינער האט צוויי אבידות וואס ער קען זיך מטפל זיין מיט, אדער קען ער גיין זיך אפגעבן מיט זיין אייגענע זאך וואס איז אים פארלוירן געווארן, אדער זיין טאטע'ס, איז אבידתו ואבידת אביו, אבידתו קודמת. דיין אייגענע געלט קומט אייביג קודם. okay, אבידתו, אבידת, אבידתו ואבידת רבו, אויך שלו קודם. אבידת אביו ואבידת רבו. איז דאס איז א גרויסע שאלה, איז יעצט האסטו בעצם צוויי צוויי ideals, עס איז אדער דיין טאטע אדער דיין רבי, איז ווער קומט קודם? של רבו קודמת שאביו הביאו לעולם הזה, ורבו שלמדו חכמה מביאו לחיי עולם הבא. ס'איז ממש א א א מורא'דיגע statement שטייט דא, meaning די most insignificant זאך וואס שטייט דא איז הלכה אין אבידה מציאה בעצם. וואס שטייט דא איז א גאנץ אנדערע פערספעקטיוו אויף וויאזוי דו דארפסט אנקוקן יעצט, נישט אזוי, עס קומט נישט פון א פערספעקטיוו וואס איז מזלזל אין כיבוד אב, ווייל בעצם די גמרא, חזל זענען זייער מחמיר אין הלכות כיבוד אב, אבער עס איז דא דא א statement אז ווי חשוב כיבוד אב איז, דאס איז אלץ חיי עולם הזה, נו, אבער חיי עולם הבא איז דארפסט אנקוקן די יעצט דיין גאנצע לעבן, כאילו וואס איז חשוב, וואס איז וויכטיג, וואס איז תופס מקום און וואס איז secondary. רבו שלמדו חכמה מביאו לחיי עולם הבא, און וועגן דאס איז significant, און וועגן דעם דאס איז חשוב. אם אביו חכם איז דאמאלס של אביו קודמת. יעצט, דאס אויב די טאטע איז עם הארץ, אבער אויב די טאטע איז א חכם, איז דאס איז דא א גרויסע א גרויסע נידון. אויב א חכם מיינט ער איז א חכם און ער האט דיך אויסגעלערנט עפעס, ווייל וואס איז א נפקא מינה צו ער איז א חכם אדער נישט, נאך אלץ הביאו לחיי עולם הזה. דאס איז נישט אזוי פשוט, ס'קען זיין אז אויב איז ער א חכם איז דאס שוין בעצם קען זיין איז בהכרח, אפשר subconsciously אדער whatever, אויב איז ער א חכם אין זיין עצם לעבן האט דיך אויסגעלערנט זאכן, און ממילא דיין טאטע האט דיך אויך געברענגט לחיי עולם הבא אפילו ער האט דיך נישט אויסגעלערנט directly. אבער אויב איז ער א חכם איז ער איז די טאטע קודם, ווייל דעמאלטס איז דא צוויי מעלות, סיי עולם הזה און סיי עולם הבא. היה אביו ורבו נושאים במשא, זיי ביידע טראגן א משא. איז ער דארף דיך העלפן, איז הקם תקים, ס'איז א חלק פון זיין מצוה צו ארויסהעלפן, איז מניח את של רבו ואחר כך מניח של אביו, ערשט העלפט ער זיין רבי נאכדעם זיין טאטע, היה אביו ורבו בבית השבי פודה את רבו ואחר כך פודה את אביו, אם היה אביו חכם, פודה את אביו ואחר כך פודה את רבו. און אויב דער טאטע איז א חכם איז ווייטער די הלכה אז דעמאלטס איז דער טאטע קודם לרבו. זאגט די גמרא מנא הני מילי. ווי ווייס איך אז א מענטש'ס פריוואטע זאך קומט אייביג פאר א צווייטן אפילו זיין טאטע אפילו זיין רבי, די גרעסטע ideal איז חסד begins at home, וויאזוי ווייסטו דאס? דאס איז אמר רב יהודה אמר רב, אמר קרא אפס כי לא יהיה בך אביון שלך קודם לשל כל אדם. דיין זאך קומט אייביג קודם, אויב דו גייסט, אויב דו קענסט נישט טון דא א מצוה פון השם, נישט דו קענסט נישט, קען זיין דו קענסט יא, איך ווייס נישט איז דא א מצוה אין דעם אפילו, בעצם די סדר העדיפות איז אז דו זאלסט דיך ערשט אפגעבן מיט דיין אייגענע זאך, דו זאלסט נישט פארלירן אויפן חשבון פון טון פאר יענעם. ואמר, יעצט again, וואס איז די flip side, אמר רב יהודה אמר רב, די זעלבע מענטש, כל המקיים עצמו כך, סוף בא לידי כך. ס'איז אביסל א catch 22. וואס ער זאגט איז, אז איינער וואס איז מורא'דיג מקפיד אז ער זאל קיינמאל נישט פארלירן, איז סוף כל סוף יבא לידי כך אז ער טאקע יהיה בו אביון. meaning ס'איז מצד אחד די הלכה איז אז דיינס קומט קודם, מצד שני איז מענטשן וואס obsess ן אייביג איבער אז איך קען נישט, איך קען נישט יעצט טון חסד ווייל יעצט חסד begins at home, אזעלכע מענטשן זאלן דארפן צוקומען צו חסד. זיי זאלן טאקע דארפן זיך, דאס איז די idea, meaning דארפסט האבן א פערספעקטיוו, א ברייטע פערספעקטיוו, אוואדע זאל נישט זיין אויף דיין חשבון, מצד שני איינער וואס זאלסט האבן פלאץ פאר אנדערע מענטשן, צייט פאר אנדערע מענטשן, זיך אפגעבן מיט יענעם זאך, און נישט מקפיד זיין אזוי ווייט אויף דיין אייגענע געלט און אויף דיין אייגענע צייט. היה אביו ורבו נושאים במשא, תנו רבנן רבו שאמרו, ווער איז דער רבי? איז דא דא א גרויסע issue, ווער איז א רבי? מען זאגט דא אז אז דער רבי איז אזא וויכטיגע זאך אז ס'איז דוחה אפילו כיבוד אב. איז ווער איז דער רבי? איז דער רבו שאמרו איז שלמדו חכמה ולא רבו שלמדו מקרא און משנה. דברי ר' מאיר. so ר' מאיר זאגט עס דארף זיין א רבי וואס האט אויסגעלערנט צו טראכטן. א רבי וואס האט אויסגעלערנט גמרא, נישט מקרא און משנה. מקרא און משנה איז די עיקר, די עיקר לימוד פון מקרא און משנה איז פארשטיין, פארשטיין, איז פשוט memorize ן אדער פארשטיין די טעקסט אין א זייער א basic level. חכמה, דאס מיינט גמרא בעצם, מיינט dissect ן און analyze ן און. און און קריטיקלי גוט אדורכטראכטן די די טעקסט וואס דו האסט געלערנט. דאס איז די דאס איז די לימוד פון גמרא. גמרא איז נישט פשט איז נישט נאר מעמארייזן א טעקסט, משניות דארפסט מעמארייזן. ער זאגט אזוי, ר' מאיר זאגט חייב, בית שמאי זאגן חייב, בית הלל זאגט פטור. זייער א סימפל, דאס איז די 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 לימוד פון משניות, ס'איז נוגע פשוט אז מ'גייט עס לערנען שפעטער נאכאמאל ס'וועט זיין נוגע. די לימוד פון משניות איז מעמארי, בעיקר. מעמארי, דארפסט געדענקן נעמען, קעטעגארייזן, און מקרא אויכעט, מקרא איז זייער סטרעיט פארווארד, דארפסט לערנען די פסוקים און פארשטיין. אבער גמרא איז פרעגן א סתירה, פרעגן א ברייתא, ברענגן א ראיה, תא שמע, מיתיבי, דאס איז לימודי חכמה, דאס איז באמת אויסגעלערנט צו טראכטן, דאס איז א רבי, איינער וואס האט דיך נישט דאס אויסגעלערנט, ביסטו נישט מחיוב אין זיין עבודה, כאילו ביסט מחיוב אבער ער נישט ער נישט אויף די, נישט פון דעם רעדט מען יא. רבי יהודה זאגט ניין, כל שרוב חכמתו הימנו. ס'ווענדט זיך נישט אין דעם. מיניג, איינער וואס רוב פון די, אפילו מקרא משנה, ס'ווענדט זיך בעצם אויף די מענטש. אויב רוב פון וואס דו ווייסט האסטו געלערנט פון דעם מענטש, אפילו ס'איז מקרא אפילו ס'איז משנה, אויב דו, רוב פון דו ווייסט האסטו געלערנט פון דעם מענטש, דעמאלטס ביסטו, דעמאלטס איז ער דיין רבי. רבי יוסי אומר, אפילו לא האיר עיניו, אפילו האט אים נישט באלאכטן, אים, א ביוטיפול לשון, אפילו לא האיר עיניו אלא במשנה אחת הוא רבו. אפילו האט אים נישט באלאכטן אפילו נאר אין איין משנה, האט אים מסביר געווען א משנה, איז מיט דעם איז ער זיין רבי, ווייל ווייל סוף כל סוף ווערט דאך אויפגעקלערט אין איין זאך, און ממילא האט מען דא דריי דריי אנדערע שיטות, אמר רבא, וואס הייסט האיר עיניו, כגון רב סחורה דאסברן זוהמא ליסטים, רב סחורה האט מסביר געווען פאר רבא, עפעס א קיטשען יוטענסיל וואס ווערט דערמאנט אין מסכת כלים, רבא האט עס נישט פארשטאנען, רב סחורה האט עס אים מסביר געווען, און ממילא רב סחורה איז זיין רבי לויט רבי יוסי, ווייל ער האט מיך ער מיך מסביר געווען די האיר עיניו במשנה אחת. שמואל קרי מנו עליה ההוא מרבנן, דאסבריה אחד יורד לאמת השחי ואחד פותח, ס'איז דא אנדערע משנה אין מידות וואס רעדט דארט פון די פון די געוויסע keys וואס איז געווען אין בית המקדש, ס'איז געווען אזא key, ס'איז געווען א אנדערע key, איינער איז געהייסן אמת בית השחי, וואס בעיסיקלי מ'דארף אריינלייגן די האנט אין די key hole צו עפענען, ס'איז געווען א מורא'דיגע סאפיסטיקעיטעד key, איז דאס איז געווען אמת בית השחי, און די אנדערע הייסט אמת כיוון, איז ואחד פותח כיוון, צוויי אנדערע keys, און שמואל האט עס נישט פארשטאנען, איינער האט אים מסביר געווען, איז ווען יענער געשטארבן, האט שמואל געריסן קריעה אויף אים ווייל ער האט אים אויסגעלערנט איין משנה, אמר עולא, תלמידי חכמים שבבבל, יעצט עולא איז געווען א תלמיד פון רבי יוחנן פון ארץ ישראל, ער קומט קיין בבל, ס'דא אסאך קאמענטס פון אים אויף די דיפרענסעס אין קולטשער פון ארץ ישראל און בבל, איז איינע פון די זאכן וואס ער האט געקאמענט אויף איז תלמידי חכמים שבבבל עומדין זה מפני זה, איז אפילו נישט פאר זייער רעביס, אפילו תלמידי חכמים איינער פארן צווייטן, וקורעין זה על זה, זיי רייסן קריעה איינער פון צווייטן, ווייל יעדער איינער טריט די אנדערע עטוואס ווי זיין רבי, ווייל ער האט אים האיר עיניו במשנה, אפילו האיר עיניו במשנה אחת, ולענין אבידה אבער נאך אלץ במקום אביו אינו חוזרין אלא לרבו המובהק. אבער אבידה ווי עס איז נוגע במקום אביו, און נוגע מצות עשה דאורייתא להלכה, אויפשטיין איינער פארן צווייטן רייסן קריעה לחיים טאר מען נישט, דאס גייט קיינעם נישט אן. אבער מקדים זיין כבוד רבו פאר כבוד אביו, דעמאלטס דארף זיין רבו מובהק מיינט שלמד רוב חכמתו ממנו, און דאס איז יא. איז אין אנדערע ווערטער מען פסק'נט נישט ווי רבי יוסי, מען פסק'נט ווי רבי יהודה אז כל שרוב חכמתו הימנו. חסדא, קא בעו מיניה רב חסדא מרב הונא, רב חסדא איז געווען א תלמיד פון רב הונא, און זיי האבן געלערנט די משנה, האט רב חסדא געפרעגט, תלמיד וצריך לרבו מאי, וואס איז מיט א תלמיד, ער דארף צוריק געבן אבידה, אבער זיין רבי דארף צוקומען צו אים, וואס איז מיט אזא תלמיד? יעצט רב הונא האט דאס גענומען אלס א מורא'דיגע מורא'דיגע טשעפע, און ממילא האט רב הונא אים געזאגט חסדא חסדא לא צריכנא לך, את צריכת לי עד ארבעין שנין, איך דארף דיך נישט האבן, דו דארפסט מיך האבן פאר פערציג יאר, איז איז וואס איז געשען איז איקפדו אהדדי, זיי האבן ביידע מקפיד געווען איינער אויפן צווייטן, יעצט רב חסדא מקפיד געווען אויף רב הונא ווייל ער האט נישט דאס געמיינט לכאורה, און כ'האב געהערט פון רבינו הגדול רבי שאולי בורנסטין בשם רבי ראובן מרגלית, ממש א מורא'דיגע זאך, א צושטעל, אז די גמרא אין מנחות זאגט אז רב חסדא האט האט געלערנט האט געלערנט ביי רב דימא האט ער געלערנט מנחות, און פארקערט רב דימא האט געלערנט ביי רב חסדא מנחות, פרעגט די גמרא אז רב חסדא איז דאך געווען זיין תלמיד ווי האט ער געלערנט ביי אים מנחות, זאגט ער ווייל ער האט פארגעסן אלעס זיין לערנען, בקיצור רב חסדא האט אים צוריק דערמאנט האט ער געקומען צוריק לערנען ביי איינער פון זיינע תלמידים, יא, אז רבי דימי איז געקומען לערנען ביי רב חסדא וואס איז געווען זיין תלמיד, איז געקומען לערנען ביי אים מנחות ווייל ער האט עס געהאט געלערנט ביי אים אפאר יאר פריער נאך ער האט פארגעסן. איז איז לכאורה איז ממש איז ביוטיפול אז לכאורה מיינט ער דאס. על כל פנים איז איקפדו אהדדי איז ער נישט אריין צו אים פאר פערציג יאר, עייליה לגבי הדדי ולא עייליה לגבי הדדי איז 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 ער נישט געגאנגען איינער צום צווייטן איז נישט פאר פערציג יאר, איים סארי, איז ער נישט געגאנגען איינער צום צווייטן. און יתיב רב חסדא ארבעין תעניתא, געזעצן פערציג תעניתים, משום דחזא דעתיה דרב הונא ווייל האט גורם געווען פאר רב הונא עגמת נפש, יתיב רב הונא ארבעין תעניתים משום דחזא דעתיה דרב חסדא. על כל פנים וואס איז געשען איז אז אז רב חסדא האט אים געפרעגט וואס איז מיט א תלמיד וואס זיין רבי דארף צוקומען צו אים, רב הונא האט פארשטאנען ער האט געמיינט אים, האט אים אנגעשריגן איך דארף דיך נישט האבן דו דארפסט מיך האבן פאר פערציג יאר, אין אדם עומד על דעת רבו עד ארבעים שנה, איז וועגן דעם דו דארפסט מיך צוקומען ער דאס, און זיי האבן ביידע געפאסט פערציג טעג, נאכדעם זיי האבן זיך איבערגעבעטן, און they lived happily ever after. פיין. איתמר, רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן הלכה כרבי יהודה. אז וואס? אז אפילו אז וואס אז רוב חכמתו, עס ווענדט זיך אין רוב חכמתו, רב אחא בר רב הונא אמר רב ששת הלכה כרבי יוסי, אז אפילו העיר עיניו במשנה אחת. פרעגט די גמרא מי אמר רבי יוחנן הכי, והאמר רבי יוחנן הלכה כסתם משנה, והתנן רבו שלמדו חכמה, און חכמה מיינט דאך גמרא, אזוי ווי אונז האבן געזען, עס איז נישט גענוג אז ס'זאל זיין נאר רבו מובהק אפילו אין מקרא און משנה, meaning ס'קומט בעצם ארויס א קולא מיט א חומרא פון פון, ס'דא דא דריי שיטות, איינס איז אז עס דארף זיין, ווער הייסט א רבי אז ער זאל דוחה זיין די טאטע? אדער איז עס ער האט דיך אויסגעלערנט צו טראכטן? א גוטע מעשה, אז ס'איז געווען א געוויסע א געוויסע א געוויסע ראש ישיבה וואס איז געווען א ראש ישיבה אין א חסידישע ישיבה, און ער האט אלע די בעלי כשרון האבן געלערנט ביי אים, בקיצור איז זיי האבן basically געדאמפט די חסידות, נאך זיי האבן געלערנט ביי אים איז זענען אלע געווארן אויפגעקלערט זיי האבן געדאמפט די חסידות, איז דער רבי געקומען צו די ראש ישיבה פרעגן וואס טוסטו צו מיינע בחורים, איך מיין איז דאך איז דאך נישט גערעכט, זאגט ער אים איך לערן זיי אויס צו טראכטן, that's it, איך האב נישט גערעדט וועגן חסידות בכלל, אויב דו האסט די issue it's a you problem, איך מיין אויב דו קענסט stand up צו דעם איז האסטו א פראבלעם, על כל פנים איז חכמה מיינט לערנען גמרא איז פארשטיין לערנען איז מ'לערנט אויס א רבי מובהק מיינט איינער האט אים אויסגעלערנט צו טראכטן דאס איז שיטה number one, שיטה number two איז רוב חכמתו האט ער געלערנט פון אים, איז אפילו עס איז נישט גמרא אפילו עס איז מקרא משנה איז ער אויך מחיוב אויב דאס איז רוב חכמתו, די דריטע שיטה איז אפילו העיר עיניו במשנה אחת, האט מען געהאט א מחלוקת רבי יוחנן רבי ששת אויב די הלכה איז העיר עיניו במשנה אחת, רבי יוחנן האט געזאגט אז ס'ווענדט זיך מיט רוב חכמה, זאג מיר רבי יוחנן וואלט נישט געדארפט האלטן רוב חכמה, רבי יוחנן האלט דאך הלכה כסתם משנה, און די תנא קמא איז דאך בעצם אייביג די סתם משנה, און ס'שטייט אז הלכה אז די תנא קמא זאגט אז אז אין אונזער משנה שטייט, וואס שטייט אין אונזער משנה? נישט תנא קמא, אין אונזער משנה שטייט רבו שלמדו חכמה, למדו חכמה מיינט גמרא, איז אויב אזוי, זאגט די גמרא ניין מיין חכמה רוב חכמתו, נישט זיין חכמה וואס ער האט, תנו רבנן העוסקים במקרא, איין מענטש וואס זענען עוסקים במקרא, אין תנך, זיי לערנען תנך אגאנצן טאג, איז מידה ואינה מידה, ס'איז א גוטע זאך אבער ס'איז נישט אזא גוטע זאך. במשנה איז מידה, ס'איז עטוואס א גוטע זאך, ונוטל ממנו שכר, מ'נעמט טאקע שכר, אבער גמרא, meaning ס'איז טאקע א גוטע זאך, אבער גמרא אין לך מידה גדולה מזו, גמרא איז די גרעסטע חשוב'סטע זאך, און לעולם אבער הוי רץ למשנה יותר מגמרא. אבער נאך אלץ לויפט צו משנה פאר גמרא. זאגט די גמרא, הא גופא קשיא אמרי בגמרא אין לך מידה גדולה מזו, והדר אמרת לעולם הוי רץ למשנה יותר מן הגמרא. אמר רבי יוחנן, בימי רבי משנת משנה, בימי רבי נשנית משנה זו, שבקה כולי עלמא מתניתין ואזלא בתר גמרא. הא דדריש להו לעולם הוי רץ למשנה יותר מן הגמרא, איז דאס. לאמיר פשוט פארשטיין וואס דא גייט פאר. פארוואס איז מקרא מידה ואינה מידה, וואס איז משנה, וואס זענען די אלע זאכן? איז בעצם מען לערנט אנדערש מקרא משנה און גמרא, עס זענען דריי אנדערע וועגן וויאזוי מען לערנט. מקרא איז א טעקסט וואס איז געשריבן, so אלס preservation, ס'דארף די ווייניגסטע preservation. ווייל ס'איז preserved בעצם. משנה איז נישט אראפגעשריבן. so משנה איז dependent אויף די תלמידים אז זיי זאלן preserve ן משניות. איז וועגן דעם איז אזוי. מקרא איז טאקע מידה, אבער ס'איז אינה מידה ווייל ס'איז נישט אזוי וויכטיג. טו עפעס, אויב דו גייסט עפעס לערנען, העלף העלף אונז ארויס. העלף אונז ארויס ביים memorize ן די משניות און עס איבערגעבן נאך א דור, אזוי די די מ'דארף דיך האבן אז דו זאלסט preserve ן משניות. וועגן דעם מקרא, נו. ס'איז גוט פאר דיך אבער ס'איז נישט גוט פאר די עולם, וועגן דעם איז מידה ואינה מידה. משנה איז טאקע סאך בעסער, ווייל דו preserve סט עס, דו העלפסט אונז ארויס, אבער למעשה אלס לערנען דיך personally, ס'איז זיכער אז פארשטיין די נושא ווי גמרא, גמרא מיינט פארשטיין די משניות, compare ן די משניות, reference ן די משניות איינער צום צווייטן, די ברייתות, מסדר זיין די גאנצע זאך, דאס איז די science, איז משנה איז פשוט געדענקן די טעקסט. גמרא, גמרא איז לערנען, גמרא איז פארשטיין די טעקסט, דאס איז וואס ביי תלמוד בבלי, יא, פארשטיין, פרעגן קשיות, תירוצים, ראיות, פירכות, די גאנצע, די גאנצע בית מדרש אונז האמיר דא, דאס איז גמרא. איז וועגן דעם גמרא איז זיכער די בעסטע לימוד. אבער די פראבלעם איז, אז וואס וואס הייסט ביי מיין רבי איז נשנית משנה זו? רבי, ביז רבי, איז געווען א bunch פון מימרות all over the place. איינער געוואוסט אז רבי יהודה געזאגט אזוי, איינער געוואוסט רבי מאיר זאגט אזוי. ס'איז געווען כל מיני מימרות, געווען גוטע מימרות, שוואכע מימרות, מימרות מיט א בעסערע מסורה, א שוואכערע מסורה, געווען כל מיני מימרות. רבי, וואס רבי האט געטון איז, רבי האט צוזאמגעברענגט יעדעם איינעם, און רבי האט רבי האט גענומען אלע אלע מימרות און זיי אלע צוזאמגעברענגט, organized, categorized. אריינגענומען די גוטע, ארויסגעווארפן די אנדערע. ארויסגעווארפן מיינט אז דאס איז primary, דאס איז secondary. משניות מיינט אז דאס איז clean, די בעסטע מימרות וואס איז דא, אויף די order וואס ס'דארף זיין, אויף די, נישט קיין איבעריגע ווארט, דאס. יעצט, וואס איז געשען מיט די cutting board, מיט די גאנצע floor דארט וואס איז געבליבן? איז דאס געקומען רבי חייא מיט רבי אושעיא, זיי האבן געמאכט משניות, ס'איז דא תוספתא, וואס דאס איז אלץ וואס איז געבליבן אינדערויסן, און דאס איז כל מיני ברייתא, ברייתא מיינט די אינדערויסנדיגע זאכן, די thing that didn't make it inside, איז דאס זענען די ברייתות, ס'איז דא די inside און ס'איז דא אינדערויסן. so דאס איז, דאס איז, איז יעצט ווען מ'נעמט דאס צאם, די בית מדרש אין יענע תקופה איז געווען obsessed מיט מיט טאקע evaluate ן יעדע משנה פאר זיך, די משנה איז א גוטע משנה, דאס איז א שלעכטע משנה, meaning נישט אלע, ס'איז נישט געווען קיין משניות, ס'איז געווען הלכות, דאס איז הלכות באלאנגט אינעווייניג, דאס באלאנגט, מ'האט געפרעגט קשיות פון איין הלכה אויפן צווייטן, די גאנצע טאראראם, היות ס'איז געווען בימי רבי האט מען מסדר געווען די משניות, האט יעדער געלערנט גמרא. דאס איז counter אבער אבער בימי רבי ווען מ'האט מסדר געווען משניות איז יעדער געווען busy פארשטיין יעדע משנה פאר זיך און דאס און compare ן און contrast ן, און וועגן דעם האט יעדער געלערנט גמרא, האט מען געדארפט זאגן ניין רבותי מען דארף מאכן א דגוש פשוט צו געדענקן די טעקסט, מען דארף preserve ן די טעקסט, ווייל מ'גייט נישט preserve ן די טעקסט וועט פארלוירן ווערן די גאנצע משניות. איז דאס איז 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 בימי רבי נישט משנה זו אז מ'זאל אז מ'זאל גיין לערנען גמרא. אז מען זאל לערנען משניות, פארוואס וועגן שבקי כולי עלמא מתניתין, ואזלי בתר גמרא, איז הדר דריש להו, לעולם הוה רץ למשנה יותר מן הגמרא, אז די משנה איז וויכטיגער ווייל סוף כל סוף די גאנצע גמרא, די גאנצע סוגיא פון האנדלען און דאס איז אלץ dependent אויף די טעקסט, אויב דו גייסט נישט, נישט די טעקסט, נישט דא קיין טעקסט, אבער אויף די הלכה, אויב אונז גיימער נישט preserve ן די הלכות בעל פה גוט קלאר די משניות, וועט נישט זיין קיין גמרא צו לערנען. מאי דריש, וואס האבן זיי גע'דרש'נט אז ס'איז וויכטיגער צו לערנען גמרא? עס איז וויכטיגער צו צו אז גמרא איז וויכטיגער, כדדרש רבי יהודה בר אילעאי, מאי דכתיב הגד לעמי פשעם ולבית יעקב חטאותם. הגד לעמי פשעם, איז זאג פאר איז גיי יא גיי זאג פאר כלל ישראל די עבירות וואס זיי טוען, זיי און און לבית יעקב חטאותם. הגד לעמי פשעם אלו תלמידי חכמים ששגגות נעשות להם כזדונות. אז תלמידי חכמים וואס וואס קענען לערנען, איז א שוגג פון א תלמיד חכם הייסט א מזיד, ביי א תלמיד חכם איז נישטא קיין שוגג. יעדע זאך וואלסטו געדארפט וויסן בעסער, דו ווייסט בעסער, דו וואלסט געדארפט וויסן בעסער, איז יעדע זאך איז א מזיד. איז לבית יעקב חטאותם אלו עמי הארץ שזדונות נעשות להם כשגגות, ווייל זיי ווייסן דאך גארנישט, איז יעדע זאך איז א שוגג ווייל ער ווייסט נישט גארנישט. והיינו תנן, רבי יהודה אומר, הוי זהיר בתלמוד, זאל זיין זהיר ווען דו לערנסט עפעס, ששגגת תלמוד עולה זדון, א mistake וואס דו מאכסט אין לערנען וועט זיין א מזיד. איז וועגן דעם איז ווען זיי האבן געוואלט, ווען זיי האבן געוואלט, די סיבה פארוואס זיי זענען נאכגעגאנגען גמרא איז ווייל זיי ווילן דאך פארשטיין יעדע זאך, זיי ווילן פארשטיין יעדע זאך נישט מאכן קיין טעות אין לערנען, ווייל תלמיד חכם אז וואס קען לערנען, עם הארץ וואס קען נישט קיין לערנען איז אלץ אלץ א שוגג, אלץ א equal, אבער איינער וואס קען יא לערנען איז דארף דאך זיכער מאכן אז ער פארשטייט גוט, ווייל אויב ער פארשטייט נישט גוט, שגגת תלמוד עולה זדון, און א שוגג פון א תלמיד חכם איז דאך בכלל א מזיד, און ממילא איז וועגן דעם איז מען געגאנגען רץ לגמרא יותר מן המשנה. פיין. דרש רבי יהודה בר אילעאי מאי דכתיב שמעו דבר השם החרדים אל דברי, אלו תלמידי חכמים וואס זיי זיי וואס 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 לערנען גמרא איז אמרו אחיכם אלו בעלי מקרא שונאיכם אלו בעלי משנה מנעדיכם אלו עם הארץ. אז די פסוק דארט זאגט, ווי די פסוק אינעווענדיג דא, שמעו דבר השם החרדים אל דברי, אמרו אחיכם שונאיכם מנעדיכם למען שמי יכבד השם ונראה בשמחתכם ובהם יבושו. איז דאס רעדט פון לעתיד לבוא, איז זאגט ער אזוי, אז אז דבר הש שמעו דבר השם החרדים אל דברי אלו תלמידי חכמים וואס גייען נאך וואס זיי הערן יעדע זאך דבר השם, זיי זענען נייגעריג זיי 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 זענען משמש תלמידי חכמים צו הערן דבר השם. אחיכם אלו בעלי מקרא, וואס הייסן זיי אחיכם? okay, וואס זענען וואוילע מענטשן, כ'ווייס נישט וואס זיי הייסן אחיכם, okay. שונאיכם אלו בעלי משנה, איז די בעלי משנה זענען שונאיכם ווייל זיי disrespect ן, די פראבלעם איז די בעלי גמרא מיט די בעלי, meaning אזוי, די אחיכם גייט ארויף לכאורה אויף די בעלי, ס'איז דא די גמרא, די תלמידי חכמים, זיי זענען די חרדים על דבר השם וואס זיי הערן די דבר דבר הלכה, יעצט אחיכם זענען די, זיי זענען allies צו די, ווייל זיי דארפן צוקומען, די בעלי גמרא קענען דאך נישט אזוי גוט קיין פסוקים, און זיי דארפן צוקומען צו די וואס קענען פסוקים, so וועגן דעם הייסן זיי אחיכם, שונאיכם זענען די בעלי משנה, ווייל די גמרא חברה מיט די משניות חברה האבן זיך פיינט, ווייל זיי disrespect ן each other, ווייל די די בעלי גמרא טראכטן אז די בעלי משניות זענען עם הארצים וואס memorize ן מימרות, און די בעלי משניות האלטן אז די בעלי גמרא זענען over the head מיט לומדות און זיי קענען נישט קיין הלכה, און ממילא they disrespect each other וועגן דעם הייסן זיי שונאיכם. מנדיכם אלו עם הארץ, okay, די עם הארץ זענען דאך סתם off the rails, איז דאך נישט נוגע, זיי זענען מנדיכם, זיי זענען מענטשן וואס מען רעדט נישט אפילו מיט, איז שמא תאמר פסק סברם ובטל סיכוים, פון וועם? פון די עם הארצים, איז תלמוד לומר ונראה בשמחתכם, שמא תאמר אז meaning אז אפילו די מנדיכם און אפילו די שונאיכם זיי סוף כל סוף וועלן אויך האבן א חלק אין די ישועה, שמא תאמר ישראל יבושו אז אז עס וועט זיין בזיונות פאר די אידן דעמאלטס ווען משיח וועט קומען תלמוד לומר והם יבושו עובדי כוכבים יבושו וישראל ישמחו, און אזוי ווי זייער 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 אסאך פרקים אין שס ענדיגט מען מיט א positive note, און דאס איז אז ווען משיח וועט קומען איז דא איז דא טאקע אלע מיני אידן, שמעו דבר השם החרדים על דברו, דאס זענען די תלמידי חכמים די גרויסע למדנים, און זייערע allies וואס זיי זענען די בעלי משנה און אפילו שונאיכם וואס זיי זענען די בעלי, I'm sorry, די אחיכם איז די בעלי מקרא, שונאיכם המנדיכם זענען די בעלי משנה מיט די עם הארצים, אבער סוף כל סוף וראו בשמחתכם אז אלע ונראה בשמחתכם אז אלע האבן א חלק אין די ישועה, אלע האבן א חלק אין די גאולה, יעדע איד איז הייליג, יעדע איד איז וואויל, און יעדער איינער על מקומו, און והם יבושו די גוים עלן זיך שעמען, די גוים עלן זיין disappointed, אבער וישראל ישמחו, די אידן עלן זיין זייער פרייליך, במהרה בימינו, הדרן עלך אלו מציאות. לאמיר אנהייבן, מיר לערנען די משנה, אונז האבן נאך צייט, לאמיר אנהייבן די נייע פרק. על כל פנים דאס איז געווען די סוגיא פון אלו מציאות, בעצם פון אנהייב מסכתא ביז יעצט האבן אונז געהאנדלט וועגן מציאות, יא בעצם גאנץ שני מחזור איז א מציאה, צוויי מענטשן קומען אריין אין די גאס, צוויי מענטשן איינער זיי האבן געטראפן א זאך, זה מקודש לי זה מקודש לי, אונז האבן געזען כל מיני הלכות, אויב מען טרעפט שטרות, יא די גאנצע ערשטע פרק איז געווען וועגן מציאות, שטרות, כתובות, גיטין, דאס איז געווען די גאנצע סוגיא, נאכדעם האבן מיר געזען אלע מציאות וואס מען טוט, איז. יא, דאס איז געווען ביז יעצט. יעצט גייען מיר אריין אין א צווייטע סוגיא, און דאס איז שומרים. so, ס'איז דא אין די תורה, איך ווייס נישט אויב מ'גייט אנקומען ווייטער ווי די משנה, אדער אפשר די ערשטע צוויי דריי שורות, אבער לאמיר פשוט אוועקשטעלן די נושא. ס'איז דא שומרים אין די תורה. ס'איז דא פיר שומרים. וואס איז וואס איז דא אין די תורה, זיי האבן אלע אנדערע הלכות based אויף די זייער מצב, ס'איז דא די basic שומר איז דו גייסט ארויס פון שטאט דו בעטסט דיין חבר watch מיך watch מיך דאס, right? בעצם בעטסט א טובה פון איינעם, יעצט דו בעטסט א טובה פון איינעם וואס און יענער איז מסכים, ס'איז דא דא א הסכם, דו בעטסט אים א טובה און ער איז מסכים, איז וואס וואס נעמט ער זיך אונטער? ער גייט עס watch ן. יעצט און ער איז liable פארשטייט זיך ווייל ער האט זיך אונטערגענומען, so אויף וואס איז ער liable אויף? דאס וועט זיך ווענדן וואס זיין status איז, אויב האסטו אים געבעטן א טובה בחינם איז די איינציגע זאך וואס ער איז liable פאר איז negligence, אויב איז נישט negligent ס'איז נישט קיין פשיעה, יעצט צוויי זאכן עכט, negligence און עס נוצן, ער טאר עס נישט נוצן, right? מאכט אז ער נוצט עס, האסט אים געגעבן עפעס ער זאל watch ן נישט דו זאלסט נוצן, so איז דא צוויי זאכן, סיי negligence איז א פשיעה ער לאזט עס אויף די front porch, דעמאלטס וועט ער זיך זיין מחיוב צו צאלן, אדער ס'איז אדער אדער שלח יד. that's it וואס א שומר חינם איז, ווייל בעצם ער טוט דיך א טובה. יעצט אויב דו צאלסט אים, דו צאלסט אים expect סטו מער פון אים. איז ממילא איז דא בעצם א הסכם אז ער האט זיך אונטערגענומען אפילו מער, ווייל וועגן דעם האסטו אים געצאלט. און וועגן דעם איז א שומר חינם חייב גניבה ואבידה אויך. שומר שכר. איז חייב גניבה ואבידה. פיין. יעצט וואס איז סיי ביי שומר חינם סיי ביי שומר שכר, יעצט שואל און שוכר, פיין שוכר איז אדער איינער ווי די אנדערע, שואל איז נישט נוגע יעצט. איז על כל פנים, לאמיר focus ן אויף די שומר חינם שומר שכר. שומר חינם שומר שכר איז חייב אדער פשיעה חייב, א שומר חינם איז פטור פון גניבה ואבידה. א שומר שכר איז פטור פון אונסין. וואס מיינט דאס פטור? קומט אריין אין בית דין, ווי די לעפטאפ איך האב דיך געגעבן? טייערע לעפטאפ. ווי ווי איז איך האב דיך געגעבן? זאגט ער, ס'איז גע'גנב'עט געווארן. שומר חינם, ס'איז גע'גנב'עט געווארן. יעצט, ער דארף נישט ברענגען קיין עדים, ער שווערט ס'איז גע'גנב'עט געווארן איז ער פטור, ער איז off the hook. פיין. יעצט א שומר שכר זאגט ס'איז גע'גנב'עט געווארן, זאגט מען אים צאל. so ער גייט נישט זאגן ס'איז גע'גנב'עט געווארן, חוץ אויב דאס איז די אמת און ער דארף נישט צאלן, אבער אויב ער וויל זיך פטר'ן וועט ער דארפן זאגן ס'איז ס'איז געווען א אונס, whatever ס'איז געשען. איינער איז אריינגעקומען מיט א gun אין מיין הויז און האט עס אוועקגענומען. איז דער דעמאלטס וועט ער זיין פטור. so דאס איז א שומר חינם שומר שכר, די וועג וויאזוי ער פטר'ט זיך איז מיט א געוויסע טענה ס'איז גע'גנב'עט געווארן, און ער שווערט. פיין. שומר שכר דארף עס בעסער אוועקלייגן ווי א שומר sure, יא. meaning ער האט גרעסערע liability, צו ער וויל עס בעסער אוועקלייגן אדער נישט איז זיין decision, אבער ער איז מער liable. זאגט די הייליגע משנה, המפקיד אצל חברו בהמה או כלים. איינער האט מפקיד געווען ביי א צווייטן, ער האט געגעבן א פקדון פאר א צווייטן א בהמה אדער כלים, ונגנבו או שאבדו, עס איז פארלוירן געווארן, ס'איז גע'גנב'ט געווארן, און מ'רעדט דא פון א שומר חינם לאמיר זאגן. יעצט שילם ולא רצה לישבע, יא מ'רעדט פון א שומר חינם, איז ער ווען ער וויל ווען וואלט ער געשוואוירן ער וואלט געווארן פטור, אבער ער טוט נישט אזוי, וואס ער טוט איז, איז ער זאגט you know what, איך גיי נישט שווערן, איך האב מורא פון שבועות, און אפילו איך ווייס איך בין גערעכט, איך גיב דיך דא whatever ס'האט געקאסט, און זיי געבענטשט. שהרי אמרו, פארוואס זאג איך אז לא רצה דשבע? ווייל ער וואלט געקענט, שהרי אמרו שומר חינם נשבע ויוצא, ער וואלט געקענט שווערן אבער ער האט נישט. יעצט נמצא הגנב, יעצט האט מען געטראפן די גנב, יעצט וואס איז די גרויסע גדולה אז מען האט געטראפן די גנב? אז די הלכה איז אז א גנב משלם תשלומי כפל, אבער און טבח ומכר משלם ד' וה', למי משלם? סאו דא איז דא די שאלה אזוי, ער, איך האב געגעבן פאר שומר חינם א פקדון, איז דער פקדון, דער שומר חינם האט געהאט א option שווער און גיי אהיים, שווער און זיי פטור, ער האט נישט גע choose ט דער path, אנשטאטס דעם האט ער מיך געגעבן טויזענט דאלער און ער האט אפגעקויפט פון מיך, נישט אפגעקויפט, ער האט compensated לפנים משורת הדין ווען ער וואלט נישט געדארפט. ס'איז נישט לפנים משורת הדין, בעצם משורת הדין, אויב דו האלטסט נישט ביים שווערן דארפסטו צאלן. so ער האט גע choose ט, ס'איז דא צוויי paths, אדער צאל אדער שווער, ער האט גע choose ט די path פון שווערן. יעצט, מ'האט געטראפן די גנב, יעצט איז דא בעצם ריווח, יעצט איז פשוט אז ער באקומט צוריק זיין טויזנט דאלער וואס ער האט געגעבן. יא, וועגן בעצם דא גייט מען באקומען 2000 דאלער, טויזנט גייט זיכער גיין צו אים. די שאלה ווי גייט די ריווח, ווי גייט די עקסטערע טויזנט דאלער? זאגט די גמרא, למי שהפקדון אצלו, ס'גייט פאר די שומר. פארוואס? פשטות, ס'וועט אויסקומען פון די גמרא, אז ווען ער, אז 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 ער האט בעצם אין א certain sense אפגעקויפט. פיין, נשבע, וואס אויב נשבע ולא רצה לשלם? אויב האט ער טאקע געשוואוירן, וואס איז די standard case לכאורה, איז נמצא הגנב משלם תשלומי כפל טבח ומכר משלם תשלומי ד' וה' למי משלם? לבעל הפקדון. איז יעצט אין די גמרא גלייך גייט מבואר ווערן לכאורה די די וועג וויאזוי ס'גייט צו, לאמיר זען, זאגט די גמרא למה לי למיתני בהמה ולמה לי למיתני כלים, סתם א צריכות, יא שטייט המפקיד בהמה מחבירו או כלים, איז בעצם וואס דארף שטיין דארט בהמה או כלים, וואס איז וויכטיג, זאגט די גמרא אזוי, צריכא דאי תנא בהמה הוה אמינא, בהמה דמקנה ליה כפילא, משום דנפיש טירחא לעלויי ולאפוקי, אבל כלים דלא נפיש טירחייהו אימא לא מקנה ליה כפילא. ואי תנא כלים הוה אמינא כלים הוא דמקני ליה כפילא משום דלא נפיש כפילייהו אבל בהמה דכי טבח ומכר משלם ד' וה' אימא מקנה ליה כפילא צריכא. פשט איז אזוי, די ס'זעהט אויס וויאזוי דאס געשעהט איז אז ווען די אז די שומר מיט די די שומר מיט די מיט די מפקיד האבן א געוויסע הסכם און ער זאגט און ער זאגט אזוי איך וועל צאלן איך וועל דיך צאלן, איך גיי נישט שווערן, בעצם איך קען שווערן, אבער איך גיי נישט שווערן, איך גיי דיך נישט, בעצם איז א גרויסע headache פאר די מפקיד, די גאנצע process אין בית דין, די due process, ער האט ער האט אים געגעבן א פקדון, איך האב דיך געגעבן א פקדון, איך זוך קיין headache, איך גיי ארויס פון שטאט, איך האב דיך געגעבן מיין laptop, watch מיין laptop, no problem, יעצט איך קום צוריק צוויי וואכן שפעטער, ווי איז עס? ס'איז פארלוירן געווארן, so יעצט, די גאנצע זאך איז א ריזיגע headache אין בית דין, ער דארף נעמען אין בית דין, ער גייט אים משביע זיין, בית דין גייט מאכן חקירות און דרישות, פרעגן, וואס פונקטליך איז דיין טענה, וואס איז דאס? איז זאגט דער שומר פאר די מפקיד איך גיי דיך save ן די headache, איך צאל דיך, איך צאל דיך upfront. יעצט היות ער טוט אים אזא גרויסע טובה, איז איז אין return פאר דעם איז ער אים מקנה פאר אים אלע רווחים וואס גייט דא ארויסקומען, די potential רווחים וואס איז דא דא, איז די איז די מפקיד איז מקנה פאר די שומר די potential רווחים וואס גייט וואס גייט ארויסקומען דערפון. זאג מיר איז דא א סיבה צו זאגן אז ער זאל עס נאר טון ביי א בהמה, איז דא א סיבה זאל עס נאר טון ביי כלים? איז די סיבה פארוואס עס איז נאר נוטה מכלים לאמיר אנהייבן איז ווייל כלים איז נאר דא אזויפיל ריווח ווי מ'קען מאכן, ווייל די maximum ריווח וואס גייט דא ארויסקומען אז מ'טרעפט די גנב איז כפל. נו, ס'איז דאפלט, דאפלט פארגינט ער אים, אבער ביי א בהמה ווי ס'איז דא ד' וה' עד כאן. ס'איז דא א געוויסע amount וואס סוף כל סוף דו ווילסט אויך נישט ווערן, ס'איז נישט נאר דו טוסט מיך א טובה, right? דו ווילסט אויך נישט ווערן ווייל א שבועה איז זייער א spooky זאך, ווייל ספר תורה, מ'נשבע בשם השם, ס'איז זייער זייער א spooky זאך, כי לא תשא עיניך לשווא, קיינער זוכט דאס נישט. איז ממילא בעצם מ'זאגט יענער, דו האסט זיך אויך נישט ביים שווערן, כפל וועל איך דיך געבן ד' וה' נישט, וועגן דעם דארף שטיין בהמה. פיין, פארוואס שטייט נישט בהמה? ווייל בהמה, עס זאל שטיין נאר בהמה, ווייל בהמה איז נפיש טירחייהו, בהמה איז א גרויסע headache, מען דארף אים געבן צו עסן, מען דארף אים אויפ clean ען, כלים זיצט צוגעמאכט אין א לעדל, און מען דארף זיך נישט אפגעבן מיט דעם, ס'קען זיין דער מפקיד האט א סיבה, ער פילט שלעכט פאר די שומר, איז נישט נאר ער צאלט, ער האט זיך געדארפט אפגעבן מיט דעם אויך, איז דעמאלטס קען ער אפשר עקסטער באשטיין אז אים צו געבן די כפל, ווייל די hassle איז אסאך א גרעסערע hassle, און וועגן דעם איז דווקא ביי בהמה, ביי כלים נישט, איז וועגן דעם דארף שטיין סיי בהמה סיי כלים, על כל פנים וואס ווערט נתברר דורך די שמועס אין די גמרא איז, די גמרא געבט דיך ווי אזוי ארבעט דאס אז אז סוף כל סוף איך זאל באקומען כלים פאר יענעם זאך, כפל I'm sorry, ווייל סוף כל סוף דארפסט פארשטיין, איך בעצם וואס איז מיין קנין דא? ווי אזוי איז די transfer דא געשען? ס'איז זיין זאך, ס'איז זיין זאך, די תורה מזכה כפל פאר דעם וואס own ט עס, ווי אזוי בין איך געווארן די owner פון דער כפל מיט דעם וואס איך האב געצאלט פאר די בעלים פון דעם? ס'איז די גמרא זעט עס איז א געוויסע הסכם אז מיט דעם וואס איך האב געצאלט שאלה איז ווען די הסכם איז געשען. איין מינוט. so ס'איז נישט, so ס'איז נישט געשען, איז זעה רש"י זאגט, ווען, ס'איז נישט, ס'איז נישט פשט אז ווען ער צאלט, אז ווען ער צאלט איז עס געשען, ס'איז לכאורה ווען, לכתחילה ווען ער האט אים געגעבן די פקדון, איז געווען א געוויסע הסכם אז די, אז אויב דו וועסט צאלן, עסטו באקומען די כפל, דאס איז א חלק פון די הסכם, אז אויב דו דו זיי מיין שומר, אויב ס'וועט זיין א פראבלעם, עסטו צאלן און נישט שווערן, און אויב דו עסט צאלן און נישט שווערן, דעמאלטס בין איך דיך מקנה יעצט. די כפל פון דעם ענין. איז דאס, און מיר זעהן מארגן די קשיא וואס וועט זיין אויף דעם, און יא, וויפיל אזייגער איז? יא.